Am Nationalarchiv ginn et natierlech ganz klassesch déi handschrëftlech an daktylographéiert Pabeierdokumenter, déi mer an Archivmappen an an Archivkëschte versuergen an déi och de Gros vun eise Fongen a Kollektiounen ausmaachen. Donieft versuerge mir awer och Karten aus Pergament mat Sigelen, déi ganz zerbriechlech sinn an dohier extra musse verpaakt ginn. Bei gebonnenen Dokumenter, wéi zum Beispill Regëster oder Handschrëften, muss ee besonnesch op den Aband oppassen, dee bei Manipulatioune gären am Réck aräisst. Donieft fënnt de Chercheur bei eis awer och eng Rëtsch figuréiert Dokumenter, déi oft speziell Formater a Supporten hunn an doduerch spezifesch konditionéiert a stockéiert musse ginn. Mir hunn zum Beispill Kaarten, Pläng an Affichen, déi an Tiräng vu Plängeschief leien. Wann d'Format dat net erlaabt, mussen se gerullt versuergt ginn. Fotoen, Negativen a Glasplacke verlaangen nach ganz aner Conservatiounssolutiounen.